Bulise bangcwele ngegama lika Jesu ngifuna ukushare i-fasting types of fasting for beginners as biblical. Nabakudala basindiswa kodwa bafuna ukuqonda ukuba i-fasting ndingayenza njani accurately ngendlela right. Cela umamele le video kungayiskip, this is for you. This will help you. Xa uyenza ngolhlobo i-fasting izawupasa ngegama lika Jesu. Masincokole qala nge-fasting, i-types of fasting ne-days zingapi. 3 days fasting, 7 days fasting, biblical case, 14 days fasting, 21 days fasting, 40 days fasting. Hallelujah. 3 days fasting yakho ke bangcwele ungasela namanzi, drink water only, funde izwi lenkosi, uguquke, wenze prayer for repentance. Balulekile prayer for repentance, uguquke, cela uThixo akuncede uphile holy life. Then prayer points zakho kuba ufuna ufastela ntoni, kubalulekile ukuba ufocus ukuba ngifastela ukuba i-family members zami ziphume entsokolweni. Uyayibhala phansi. Ufuna ubuso bukaThixo kwi-fasting. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, according to Matthew chapter 6 verse 33. Funa ubuso bakhe tanci kwenzele zonke izinto zifunayo uThixo akwenzele. So ubuya ki-fasting ufuna ubuso bukaThixo, wenze njengokuba lishitsho ilizwi ukuba banifune ubuso bam tanci zanenzela nantoni na izidingo zenu. Hallelujah. Uyaguquka ufuna ubuso bukaThixo, you praise and worship the Lord, umxelele uThixo ngifuna usondela ebukhoneni bakho. Andiyenzeli le fasting for udumo lwami kodwa ndiyenzela udumo lwakho, bathi xa bebona mina abantu babona ukuba zintsikelele ziphuma kuwe ezi. Ndiyenzela iglory yakho lento uNkulunkulu Jesu, ndisondele ebusweni bakho. Kwaye le fasting ndifuna xa unikhululile Thixo somandla emakhamandelweni ibe ludumo lwakho oluphakamayo. Le fasting ndiyenzela udumo lwakho. Hallelujah. Then 7 days fasting, you can drink water as well. Kwaye ki 3 days fasting you can do a dry fasting. Dry fasting iya straight the throne of God. Lo fasting emergency, xa ufuna ukwenza fasting for into ekhawulezileyo, emergency call, do a 3 days dry fasting. Then you can do a 7 days fasting, usela amanzi only. 14 days fasting, usela amanzi only. Wenza fasting ufunda izwi lenkosi, you praise and worship the Lord, awuxeleli abantu xa usenza fasting. Then there is a 21 days fasting, kuthiwa iDaniel fasting leyo. Utya i-fruits and vegetables only. Utya i-fruits and vegetables only and drink juices and water. Xa usitya la xesha lokutya kuyo i-21 days fasting, ureplace ukutya nge-fruits okanye vegetables. Ureplace ukutya kulaa ndawo ye-21 days with fruits and vegetables. 3 weeks iDaniel fast. Kulapho ke uDaniel wayefasta ya abantwana bakaSirayeli bebanjiwe ki-captivity, ya bebanjiwe bekhonqiwe eBabylon. So wayefasta lo 21 days, waphendulwa after 21 days. Hallelujah. So iDaniel fasting xa ibizwa. Hallelujah. 21 days. Mamelani bangcwele, then 40 days funeke ke ugayidwe ngumoya kaThixo, because abanye abasurvive kuyo. Only the man of God ogayidwe ngumoya kaThixo with the power supernatural osurvivayo ki 40 days fasting. Hallelujah. Mamelani bangcwele, i-fasting funeka uconcentrate kuyo. Cela le video niyigqibe. Funeka uconcentrate ku-fasting, uzazi ufuna ubuso bukaThixo. 1, uyibhale phansi lento, ndifuna ubuso, ndiyenzela udumo lwakho Kristu Yesu, ndifuna ubuso bakho. Number 2, you do a prayer for repentance. Uguqukani phambi kokuba ucele ezi zicelo zifunayo, guquka so that imimoya ingazokuhamba ngento ba akakwazi ufumana ezi blessings saziba because wena unezono. Glory to Jesus. Ndiyathemba le guideline icacisekile, nizawuyenza fasting yenu kahle. Choose ke wena ukuba ufuna ukwenza iphi kwezi. Glory to Jesus.